ထာဝရဘုရားသည် ငါ၏သိုးထိန်းဖြစ်တော်မူ၏။ ငါသည် ဆင်းရဲမခံရ။ Shawng nnan e, anhte mungga kanawn mazum group dum nta masha ni hpe shawng ngwipyaw hkam ja kabu gara shana rai u ga law, ngu nna yawng hpe shakram dat nngai law. Anhte buga ginra kaw e majan nhpan byin nna, ndai WeChat mung n mai mat, n mai shaga mat nna ya, Samari she bai lu bang la, lu matut la, re majaw ya, lani dana kaw na gaw, nanhte mungga kanawn mazum group hta lawm nga ga ai hpunau na ni hte rau sha, Karai Kasang a mungga lusha shagu hta e anhte bai hkrum zup lu na rai saga ai majaw, kabu chyeju dum nngai law. Nanhte mungga kanawn mazum group kaw lawm nga ai kanu kawa hpung masha kaji kaba yawng hte mung grai la dingda nga na re ngu hpe kam ai law. Dai na anhte rau sha, jawm myit mang sumru gaw gap la na matu, Karai Kasang mungga hpe e, Yaku laika daw kaba 5, daw kaji 11 hpe npawt tawn da nna me anhte rau sha, jawm myit mang sumru jawm gaw gap la rai ga, ngu nna yawng hpe ga saw nngai law. Anhte mungga hpe jawm na la ga. Yu mu, shakut sharang lu ai ni hpe anhte a ngu gaw ai. Yoba a myit galu ai lam nanhte na yu manit dai. Dai Madu a asak htum wa ai lam mung nanhte mu chye manit dai. Dai Madu gaw nachying myit yu machyi nga ai hte matsan yu dum nga ai law. Anhte ndai Yaku laika hta na mungga hpe jawm myit mang sumru jawm n-gun la ga, ngu nna ga saw ai. Anhte mungga ga baw hpe e, hkam sharang ai wa gaw a nga ai, ngu nna me, anhte mungga ga baw hpe tawn let, rau sha jawm myit mang sumru jawm gaw gap la, jawm n-gun la rai ga. Ya sha anhte jawm na la lu ai Yaku laika hta anhte na lu ga ai hte maren, shakut sharang lu ai ni hpe anhte a ngu gaw ai. Shakut, ya sha anhte Yaku laika kaw jawm na la lu ga ai hte maren, shakut sharang ai ngu ai gaw a nga ai, nga na, Chyum laika hta tsun da hpe anhte mu lu nga ga ai re. Ring gaw, shakut sharang ai ngu ai, shing n rai, ningsin ten ngu ai gaw da, shakut sharang ai ngu ai, shing n rai, maga mi na hku tsun ga yang, ningsin ngu ai gaw ladaw langai mi ten hta sha rai nga ai, ngu hpe anhte myit dum ai nga. Ningsin sin ai ngu ladaw langai mi sha rai nga. Anhte gade yak hkak jam jau ai ngu ai hpe mung, anhte hkam sharang ai ngu dai mung, ladaw langai mi htum yang, anhte mai kaja ai de bai anhte du sai rai nga re. Dai majaw gaw, ningsin ten gaw ladaw langai mi ten hta sha rai nga ai. Anhte myit sha Yaku laika kaw na la lu ga ai hte maren, Yaku laika gaw gade lam hpe ka da a ta ngu yang, Yoba a lam hpe ka da nga ai. Yoba a lam hpe anhte Yoba ngu na tsun dat ai hte rau, hpa baw hpe myit dum a ta ngu she, Yoba ru yak jam jau jam hkau hkrum ai, shi lu ai sutgan wa yam nga, kasha mahkra shi hkrat sum mat ai, ngu ai hpe sha anhte gaw myit dum nga ai. Yoba a lam hpe myit dat shaloi, dai hpe sha anhte myit dum nga ai. Anhte n myit dum ai gaw hpa rai ta? Dai zawn re ru yak jam jau jam hkau hkrum ai aten gaw ladaw langai mi a lapran kaw sha rai nga ai, ngu hpe anhte malap taw ai. Dai hpe n dum taw ai hpe anhte dai ni mu lu nga ga ai re. Yoba a lam hpe anhte bai jawm myit mang sumru yu ga. Yoba wa shi ru yak jam jau jam hkau hpe grai n hkrum ai aten hta e, shi hta hpa baw sha lu ai ta? kasha ni sha lu nga ai. Anhte yu dat ai shaloi, kasha, lasha sanit hte numsha masum hpe shi lu ai ngu hpe anhte mungga hta e mu lu nga ga ai. Rai timung, Yoba a lam hpe bai yu dat ai shaloi, dai shi ru yak jam jau jam hkau hkrum nna, dai ladaw dai lai ai hpang e, mi shi lu ai sutgan u wa yam nga mahkra htam lahkawng bai lu ai, ngu hpe anhte mu lu nga ai. I, htam lahkawng ting bai lu la shi, dai ningsin ten ladaw lai mat ai hpang e. Yoba laika daw kaba 42, kaji 16 hte 17 kaw e, ya dai amu byin ai hpang, Yoba gaw 140 ning naw hkrung nga ai rai nna, shi a aru arat ni prat mali du hkra mu nga lu ai. Dai hpang Yoba gaw dingla n-gut gu nna si wa sai. Ndai ru yak jam jau jam hkau hkrum ngut ai hpang e, Yoba gaw asak 140 ning ting naw hkrung ai, ngu hpe anhte mu lu ai, nambat langai. Lahkawng hta e, shi a kashu kasha matu mara ni ban mali hpe du hkra shi mu ai, ngu hpe anhte mu lu nga ai. Karai Kasang shi hte rau rai nga lam hpe anhte mu mada lu ai lam rai nga ai. Anhte Yoba gade ram hkam sharang lai wa ai ngu gaw anhte yawng chye nga. Shi grai machyi shi hkum ting, shakri kaba ni hkrai byin, rai na jam jau jam hkau hkrum nga yang, shi madu jan mung shi hpe, dai na a Karai Kasang hpe nyet kau nna she si mat nu, Yoba e, ngu. Shi a shi hkau dik ai manaw manang ni mung shi hpe sa yu na grai yu n-gun n lu re lam ni hpe shi byin hkrum hkra lai wa. Rai timung, shi myit n daw ai. Dai zawn re yak hkak jam jau hkrum nga ai lam mahkra hpe shi hkam sharang ai. Madu jan hpe shi hpa tsun ai ta? Angawk ai num ni zawn nga dai kaw hkum shaga nga u, ngu ai. Karai Kasang shi jaw nna, shi bai dawm la re. Anhte shinggyim masha ngu ai gaw, mungkan ga de sa wa ai shaloi, singgu krin kaman ni la she sa wa ai re majaw, wa yang mung, anhte kaman she bai wa na she re, ngu nna shi madu jan hpe tsun let, shi a jam jau jam hkau hkrum ai lam ni hpe shi hkam sharang lai wa sai re. Dai lam ni hpe lai ngut ai hpang e shi, shi a sak hkrun lam hta e mauhpa chyeju ni hpe shi law law hkam sha sai. Mauhpa sak hkrun lam hpe shi hkam la lu ai. Dai amu byin ai ngut ai hpang, ngu na Chyum laika gaw tsun ai. Dai amu byin ai hpang, shi asak 140 ting naw sak hkrung hkawm sa nga ai, ngu hpe, anhte shi a sak hkrun lam hpe mu na chye nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hkam sharang na lam hpe anhte hpe sharin ta ai. I, Yesu Hkristu nan anhte hpe sharin ta lam hpe anhte mungga hta e mu lu nga ga ai. Bai na me e, anhte ndai Yaku laika kaw sha rai nga ai. Lawu daw de gade lam hpe bai mu lu ta yang, Madu Yesu Hkristu a lam hpe anhte mu lu nga ai. Hpang jahtum asak ap nawng ai kaw du hkra shi hkam sharang lai wa sai re. I, shi hkam sharang lai wa sai re. Mungkan masha ni shi hpe n chye n kaw, amyu myu jahpoi asawng, rai na me adup abyen zingri zingrat re lam ni shi hkam sharang lai wa sai. Nang Karai Kasang kasha re nga mi, dai na lamu kasa ni hpe shaga na, ndai Roma hpyen la ni hpe gasat kau le, ngu nna mung, wudang kaw jen da hkrum nga ai damya wa langai mi a jahpoi asawng ai hpe mung shi hkam sha lai wa ai. Rai timung shi, dai lam ni mahkra hpe hkam sharang lai wa ai shaloi, hpang jahtum e Madu Yesu Hkristu gaw, Madu Yesu Hkristu nan anhte hpe sharin tawn da sai, lam matsun madun tawn da sai, re ai majaw gaw, dai ni anhte kamsham ai, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe myit mu myit hkut ai ni, anhte langai hkrai langai hkrai mung, lam shagu lam shagu hta anhte hkam sharang ai lam, hkam sharang ai myit masin, anhte kaw nga ra ai. Grau nna anhte makau grup mi kaw yu dat ai shaloi e, Karai Kasang a mungga hta e, mungkan a lam hpe grau nna myit shang sha ai, grau na hkam sharang ai, grau na hkan nang hkan sa ai, i, masha law law hpe anhte mu lu ai. Hpung masha re ai, ngai Karai Kasang e kam nngai nga tim, sak hkrun lam hta gaw, gaw gap la shara n nga ai, n mu ai, Hkristan ni dai ni law law rai nga lapran kaw, anhte sak hkrung nga ga ai shaloi, lam shagu lam shagu hpe anhte hkam sharang let sak hkrung ra ai. Bai na, nambat lahkawng hta e, anhte galu kaba wa na matu, bawng ring gan ga wa na matu, anhte daw grawp mat ai myit masin anhte kaw nga ra ai. Bai na ma e, hkai li tum gaw asi si na matu shi hten za mat ra ai. Hten za mat yang she, shi gaw asi law law si wa na rai nga ai, ngu hpe e, anhte mu lu nga ga ai re. Tsawra ai mungga kanawn mazum grup hta lawm nga ga ai hpunau na ni e, anhte hkam sharang ai ngu ai shaloi, anhte grai di hkra i, anhte shing rai hkam sharang ga ai ngu ai shaloi e, Karai Kasang a ra sharawng awng ai hku na rai ra ai. Karai Kasang sharawng awng ai lam kaw na shai mat wa ai hku na, i, anhte hkam sharang ai lam hpe n mai galaw nga ai, i, n mai rai nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang a mungga hta tsun tawn da ai hte maren, madat mara nna hkan nang hkan sa ai, shadik shatup ai, hkam sharang ai, rai yang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe, i, chyeju jaw na lam, Karai Kasang anhte ntsa tawn da ya na mauhpa chyeju lam ni hpe anhte mu lu na lam, mu lu na rai nga ga ai re. Anhte shakawn kungdawn 23 hpe anhte ni hkaja yu ga ai shaloi, daw kaji 4 kaw e, si ai hkaraw a shingnip hta ngai hkawm sa ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Si ai hkaraw a shingnip ngu ai ruyak jam jau jam hkau amyu myu kata kaw anhte sak hkrung hkawm sa taw ai ni anhte rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe dai zawn re shara hta i, aten na na anhte n dang n hkam, n hkam n sharang lu hkra anhte hpe n tawn da ai, ngu hpe anhte chye lu ai. Aten ladaw langai mi kaw sha she anhte hkawm sa ra ai re, hkawm sa nga ai re. Bai na me, daw kaji 5 kaw bai yu dat shaloi, dai si ai hkaraw a shingnip hta hkawm sa. Bai na anhte daw kaji 5 kaw yu dat shaloi, dai zawn re si ai hkaraw a shingnip hta hkawm sa nga ai rai tim, dai kaw na bai lai hte rau, anhte a gaw hpa baw hkam sha lu a ta? Anhte ni a matu sha ku lajang da ya ai, anhte a baw hta namman chya ya ai, anhte a gawm ni akabrat nga li ai, ngu ai lam hpe anhte bai mu lu nga ai. Kaja ja, dai ni anhte sak hkrun lam hta e Karai Kasang a mauhpa chyeju hta anhte hpe lakawn woi awn nga ai. Anhte lam shagu hta e hkam sharang let sak hkrung hkawm sa ga ai she, Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai kumla hpe anhte mu mada nna, anhte sak hkrun lam hta mauhpa chyeju ni hkrai hpring nga ai, ngu ai lam hpe e, anhte myit dum ai nga ga ai re. Anhte a sak hkrun lam hta kaning re ai yak hkak jam jau ni anhte byin hkrum hkra ai, myit mada sha, myit mada da lam ni n byin wa ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe tsun ai, hkam sharang nga u, ngu ai. Dai hkam sharang ai lai jang, anhte hta i Karai Kasang gaw mauhpa chyeju hta anhte hpe lakawn na re ngu hpe anhte mu lu ai. Anhte ga shadawn, Mahte laika daw kaba 14, daw kaji 19 kaw, muk 5000 hte 200 a lam hpe anhte mu lu nga ai. Dai muktawng manga hte nga lahkawng hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw shakawn kungdawn ngut jang, sape ni hpe kalang ta maw ndai garan mung n nga, shakawn kungdawn ngut jang, Yesu shi nan ahkyep alep nhtawm, ngu hpe anhte mu lu ai. Ahkyep alep na she sape ni hpe jaw dat ai. Shaloi sape ni dai hpe e gam garan ma yang, masha 5000 lu sha ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Bai na ma e, Yawhan laika daw kaba 12, daw kaji 24 kaw e, hkaili tum gaw, i, n hten n za yang, i, ga kata de n jung n shang yang, n hten n za wa ai re majaw, shi hkai n tu wa. Dai hkaili tum gaw ga kaw jung nna me e tu wa shaloi, dai hkaili tum hten za yang she, asi law law si wa ai ngu hpe anhte mu lu nga ga ai re. Dai majaw, Karai Kasang a man hta e anhte a sak hkrung lam gaw galoi mung daw grawp mat ai myit masin ni rawng nga let, lam shagu hta hkam sharang chye ni anhte rai ra ai hpe anhte i mungga hta law law sharin la lu nga ai. Ndai Hebre laika daw kaba 10 kaji 36 hta yu dat ai she gade lam hpe bai mu lu ga ta? Abraham a lam hpe anhte mu lu ai. Abraham hpe Karai Kasang tsun ai, shi asak 75 ning re ai shaloi, Abraham e, da, nang hpe ngai amyu kaba shatai na de ai. Na a lamu, na a amyu matu mara ni gaw, htaw lamu na shagan zawn, le namuk tara na zaibru jang zawn, law na, law htam na lit dai, ngu nna tsun da. Dai tsun ngut ai hpang e, Abraham asak 100 ning du ai, shi a i 75 ning hpang e 25 ning na ai shaloi she, kasha Isak ga shaka hte Karai Kasang jaw ai shadang sha Isak hpe shi lu la ai, ngu hpe e anhte mu lu ai. Gade ram na la ra ta? 25 ning ting shi la kau ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai 25 ning la kau ngut ai hpang e, kaja sha shi hpe Karai Kasang gaw sharawt sai. Kaja sha dai ni, mungkan ga kaw dan dawng ai Israela amyu matu mara ngu ai, paw pru wa kaw du hkra rai nga ai, ngu hpe anhte mu lu nga ga ai re law. Dai majaw, anhte mungga kanawng kazum grup, dum nta masha ni anhte yawng mung, kamsham sai ni anhte langai hkrai mung, anhte sak hkrung lam hta kalang lang nsin chyip nga nna, i, ru yak jam jau hkrum ai zawn nga ni anhte kaw du chye ai, byin chye ai. Rai tim, dai lam ni mahkra byin ai hpang e Karai Kasang a i chyeju anhte ntsa dan dawng ai, anhte hkam sharang ai ni rai ga ai rai majaw, hkam sharang ai a shingdu kaw Karai Kasang gaw anhte hpe e shaman chyeju lajang da ya nga ai, ngu hpe anhte mungga hta mu lu nga ga ai re law. Dai majaw, anhte yawng hkra hte dana na la lu ai mungga kaw e tsun tawn da hte maren, anhte langai hkrai gaw hkam sharang ai wa gaw a nga ai, nga hte maren, lam shagu, lam shagu hta anhte hkam sharang let, tinang nga nga ai shara kaw e, Madu a matu asak hkrung nna, Karai Kasang a sakse hkum ni anhte tai nga ga law, ngu na Karai Kasang mungga hpe ndai daram mi garan kajan dat nngai law. Na la, hkam la, hkan sa ai ni yawng a ntsa Karai Kasang a shaman chyeju dikdu hpring tsup nga u ga law. Amen law, yawng ngwi pyaw u ga law. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Karai Kasang a sak hkrung ai manu dan ai mungga hpe e na la hkam la lu sai majaw, mungga Madu Yesu Hkristu Karai Kasang hpe shawng nna chyeju dum, chyeju shakawn ai law. Mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni hpe e, dana na chyeju shana hta, Karai Kasang a sak hkrung ai mungga hte kalang bai jadum jahprang la sai, ndai hkungga tsawra ai Sara Awng Ji a ntsa hta timung Karai Kasang grau na shaman ya u ga. shara hte seng ai dum nta masha ni yawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang kaw na galoi mung ngwi pyaw hkam ja ai bu gara chyeju ni hkam la lu u ga law.